pigissavaat. Siunissarput ilusilersussavarput kiffaanngissuseqarusunnerput tunngavigalugu. Kiffaanngissuseqarnerlu aatsaat angusinnaavarput suleqatigiinnikkut. Taamaammat kalaallit sinniisaat Folketingimi suleqatigiittariaqarput. Aamma savalimmiormiut suleqatigisariaqarpagut. Aamma soorunalimi danskit suleqatigisariaqarpagut. Issittormiut sinnerlugit, kalaallit sinnerlugit annerpaamik angerlarput. Kiffaanngissuseq siunissaqarpugut. Folketingimi sulissutigeqqinniarparput nunatta soqutigisaasa aalluneqarnissaat ilaatigut makku toqqammavigalugit. Nunat tamalaat akornanni avatangiisinik illersuiniarluni suleqataanissaq. Namminersorluni oqartussaanerup akisussaaffeqaleriartuaarnissaa qulakkiissallugu. Naalagaaffiup akisussaaffigisaani piviusumik sunniuteqaqataanissaq qulakkiissallugu. Kalaallit Danmarkimi innuttaaqataasut atugarisaanik pitsanngorsaaqataajuarnissaq. Danmarkimi innuttaasut qinikkallu nunatsinni pissutsinik qaammaasaqarnerulernissaat sulissutigissallugu. Nunatta aningaasaqarneranut tunngatillugu sinaakkusersuilluarnikkut ineriartortuarnissaa qulakkeerniartuassallugu. Inuit Ataqatigiinnit Atlantikup Avannaani Suleqatigiit DNAG Folketingimi ingerlatiinnassavarput. Matumanilu kaammattuutigissallugu Atlantikup Avannaani qinigaasut tamakkerlutik tassani suleqataanissaat. Isumaqarpugummi DNAG-mi suleqatigiinneq aqqutigalugu nunatta soqutigisaannik Danmarkimi qinikkanut ersersitsiniaassalluni ajornannginnerpaajusoq. Nutserunneqarnissaminnut akiliisalernissaannut tunngasoq taanna suliniutigineqartoq pinngitsoortipparput. Sundhedsministeri ajugaaffigaarput uagut uteriiserluta aammalu apersuilluta taanna anguarput. Ilaatigut aamma taarusussinnaavara kalaallit Danmarkimiittut pillugit sipaarniartoqalermat taava DNAG-minngaanniit sukataarluta partiit ataasiakkaarlugit suleqatigalugit tamanna pinngitsoortinnikuuarput. Kingulissaqarpugut, akiukkumavugut, ilassaqarpugut, ingerlalerpugut. Kiffaanngissuseq inuunerarput. Peqatigiilluta atortigu. Kiffaanngissuseq erligisarput. Ataatsimoorluta paarisigut. Ataatsimoorluta paarisigut. Inuit Ataqatigiinnit anguniagarput pingaarnerpaaq tassaavoq namminiilivinnissaq. Ilisimagatsigu kiffaanngissuseq akisussaaffiliisoq pimoorullugu sulissutigaarput. Piviusumik pisortatigoortumillu Danmarkimit kiffaanngissuseqalernissaq aqqutissiuukkumallugu. Ataqatigiinneq tassaavoq namminiilivinnissamut nunat innuttaasullu tamat akornanni naligiinnissaannut sulinitsinnut ilisarnaataasoq. Tamattami immitsinnut akisussaaffigeqatigiippugut ataatsimoornittalu aqqutissiuutissavaa inuiaqatigiinni naligiinngitsumik innuttaasut akornanni ingerlasoqarnerata akiornissaa. Aammattaaq sulissutigerusupparput naalagaaffeqatigiinnerup iluani naligiinnerusumik inissisimalernissarput. Tamatumani pingaaruteqarpoq nunatsinnut Savalimmiunullu tunngasunik sumilluunniit eqqartuisoqartillugu aalajangiisoqartillugulu naligiissumik peqataatinneqartarnissarput. Ersarissuseq qitiuvoq nunat tamalaat akornanni Kalaallit Nunaata suleqataasutut malunnaatilittut pingaaruteqartutullu inissinnissaannik suliniuteqarnitsinni. Folketingimi nunanilu tamalaani nunatta soqutigisai qaammarsaatigalugillu paasititsiniutigisugassavagut. Jeg er Nikoline Zimmer, og nogle af jer har måske kendt mig i et tidligere liv som Nikoline Zimmer fra et andet parti. Men i dag er jeg medlem af Inuit Ataqatigiit. Grønland som et arktisk forbillede. Der bor 4 millioner mennesker i Arktis i dag. Der har været en rapport, og i den rapport, der er nogle af de store bekymringer, som de 4 millioner har. Det er miljø, og det er klima. Jeg vil arbejde for, at der er et stort fokus på miljø og klima inde i Folketinget og ude i internationale fora i forhold til det grønlandske mandat. Uanga ateqarpunga Johan Lund Olsen, inunngorpunga 1958 Københavnimi. Ulluinnarni ikinngutima ilaquttama nalunngisarpassuarnik iuamik taaguppaannga. Nunanut allanut sillimaniarnermullu oqartussaaffik maani nunatsinni ulluinnarni inuunitsinnut annertoorujussuarmik kalluaavoq aammalu sunniuteqarpoq. Kisiannili taanna uagut maannamut oqartussaasoqarfiginngilarput. Tassami danskit Folketingiata aammalu danskit naalakkersuisuisa maannamut taanna iperaarusunngilaat. Kisiannili tassa ulluinnarni maani nunatsinni inuunitsinnut sunniutilerujussuarmik pisoqartuarpoq danskit Folketingiani aalajangersorneqartunik tamanna allanngortittariaqarpoq. Taamaattumik nunanut allanut sillimaniarnikkullu nunarput annertunerujorujussuarmik oqartussaaqataatinneqalernissaa aammalu naaggaarsinnaatitaalernissaa maani nunatsinni uagutsinnut toqqaannartumik sunniuteqartussat pineqartillugit tassa naaggaarsinnaatitaalernissarput taanna aamma aqqutissiuuttariaqarparput. Tassa. Sara Olsvigimik ateqarpunga, Nuummi inunngorpunga 1978-imi, Qasigiannguanili Aasianni Sisimiunilu peroriartorpunga. Antropologitut ilinniarnikuuvunga 2008-mi naammassivunga, kisianni aamma Ilisimatusarfimminngaanniit piorsarsimassutsikkut oqaluttuarisaanikkullu immikkut ilinniagaqarnikuuvunga bacheloreqarlungalu tassanngaanniit. Atlanticup Avannaani Suleqatigiinni sulisuunikuuvunga ukiut marluk sinnerlugit, massakkullu ICC-mi suliassaqarfinni pisortaallunga. 2009-mi namminersorneq pillugu inatsiserput atuutilersinneqarpoq. 2009-mili taamaammat maannakkuminngaanniit Folketingimi sulilluarsinnaasunik ilaasortaatitaqarnissarput annertunerusumilluunniit pisariaqartilerparput. Aamma pisariaqartipparput suliassaqarfinnik tigooraaniarnitsinni isumaqatigiissutip pitsaasut aningaasatigut kivinneqarsinnaasut nunatsinniit angussallugit. Taamaattumik qinigaassaguma sulissutigissavara namminersorneq pillugu inatsisip atuutilersinnerani isumaqatigiissutip pitsaanerpaat angusassallugit Inatsisartuni Naalakkersuisunilu qanimut oqaloqateqarnikkut aammalu nunatta aalajangiussai najoqqutaralugit Folketingimi sulineq ingerlatissallugu. Sofia Rostenimik ateqarpunga, Folketingimi qinigassanngortippunga Inuit Ataqatigiit sinnerlugit. Folketingimi suliassama ilarissavai. Soorlu ullumikkut nalunngilarput Kangilinnguani sakkutooqarpoq. Ataaserluunniit kalaaliunngilaq. Imarsiornermi umiarsuaatitsinni kalaaleqarpoq ikittuarannguit. Taavalu aamma soorlu Station Nordimi inuit tallimat ukioq naallugu sulisarput. Ataaserluunniit kalaaliunngilaq. Taamaammat sulissutigerusuppara taakkua arlaatigut inuttalertarnissaat kalaallinik ilinniagaqarnissaq. Tassuunaatigut immaqa aamma orniginartutut inississinnaagatsigit. Taamaammat aamma maannakkut inuusuttut arlaqarput ilinniarusullutik aporfeqarlutik. Tassuunaatigullu aamma ilimagivara nuannersumik ilinniagaqarusukkuni allarluinnarmik periarfissatsialaassasoq taakkununnga aamma ilinniassalluni. Kiffaanngissuseq, frihed, og den anden ipuit, som hedder at ro. Ro, ro, ro.